Nihin ni sunglawi Pathian thangṭhatnak ni thawhṭhan ni sunglawi ah Pathian thawngṭha chimnak caan ka hmuh caah lunglawmhnak tampi ka ngei. Pathian thawngṭha ruahṭi dingin ka van i thimmi Baibal ca ka van rel colh lai. Matthai thawngṭha a ngan 28 relnak 16 in ka rak rel lai i Matthai thawngṭha ngan 28 relnak 16 in ka rak rel lai. A zultu pahlei khat hna cu Galilee ram ah khan an kal i Jesuh nih a chimh hna nak tlang ah khan an kai. An hmuh tikah an biak, sihmanhsehlaw a cheu cu lungawṭawm in an um. Jesuh nih cun a hun naih hna i vancung le vawlei cung i a ummi nawlngeihnak vialte cu pek ka si cang. Cucaah khuazakip ah va kal u law miphun vialte kha ka zultu ah va ser hna u. Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak va pe hna u law kaan fialmi vialte hna hi an zulh nakhnga va cawnpiak hna u. Cun hihi philh hlah u, nan sinah a zungzal in caan dongh tiang ka um lai, tiah a ti hna. Kan relmi Pathian bia thar in Pathian nih thlua kan chuahpiak ko seh. Nihin cu Mission Sunday ti a si bantukin report a petu zong nih a chim cang. 1999 March thla ni 15 ah Reverend Arthur Carson le Laura Carson cu Laitlang Halkha khua an phan. March thla ni 15 an phanh bantukin March thla ni a zarh hnihnak paohpaoh hi Mission Sunday tiin caan hman a si. Cu bantukin ICBC Khrihfabu zong nih March thla a zarh hnihnak paohpaoh Mission Sunday ah caan hman siseh tiah program ngeihmi a si. Atu kan phanh hi a si. Nihin ni ah Pathian thawngṭha i hrawmṭi dingin tlang ka van i tarmi bulletin ah kan hmuh cang bantukin Making Disciples zultu ser ti hi i ruahṭi dingin ka van i thimmi cu a si. Zultu ser timi hi ṭuanvo nganpi kan ngeihmi pakhat ah aa telmi a si. Zultu kan ser khawh nakhnga ding caah kanmah hi zultu kan si hmasat a hau. Cawnpiaktu kan si khawh nakhnga ding caah a cawngmi kan si hmasat a herh. Fale hna Khrih zumtu an si khawhnak ding ahcun nu le pa hna hi Khrih a zummi kan si hmasat a herh. Midang kha Khrih zulh ah Khrih zultu ah kan canter khawhnak ding caah cun kanmah hrimhrim hi Khrih a zultu kan si hmasat a herh ti hi pakhatnak ah van chim ka duh. Johan thawngṭha a ngan 15 16 kan rel tikah zeidah kan hmuh kan ti si ahcun nannih nih cun kaan thim hna lo, keimah nih kaan thim hna i a hmun ding thei kha tampi va tlai tuah u tiah kaan fial hna. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan thim hnawhchan. A thim lawng in a kan thim lo i a kan thim tikah fialmi a ngei. Cu fialmi cu a hmun dingmi thei tampi tlai hi a kan fialmi a si ti hi Johan thawngṭha fiang tein kan hmuh. Zumtu Khrihfa kan nunnak ah hin Baibal ca Khrihfa cu Baibal ca kan si. Midang nih an kan rel tiah hla ka rak sak bal. Cu hla ka sakmi cu Sunday school ka cawn lio ah a si. Nihin ka nunnak ka von i check tikah Khrihfa cu Baibal Cathiang kan si tiah hla kan phuahmi ka sak bantukin ka nunnak ah zei bantuk Baibal ca khi dah an ka rel ti hi biahalnak nganpi ka ngei zungzal. Keimah pumpak zong nih chungkhar ah Pathian nih a ka pekmi chungkhar ah a sertu Pathian theih khawhnak hnga ding caah zei bantukin dah rian ka ṭuan, zei bantukin dah ka nupi le ka fale chungkhar ka ṭhithruai hna ti hi challenge a ka tuah ngaingaimi a si. Pathian nih Bawi Jesuh Khrih nih ka fa kaan thim, hi kaan thim hnawhchan hi ka thawngṭha karhter law thei tampi va tlai ti hi a si ṭung. Nihin ni ah ka nunnak ah zei bantuk thei dah ka tlai ti hi ka van i ruah tikah hin thei ṭha ka tlaimi a um lo tluk a si. Cu nih cun ka lungre ka theih ngaingai. Mark thawngṭha a ngan pakhat 16 17 kan rel tikah zeidah kan hmuh ṭhan kan ti si ahcun Galilee rili kam ah Jesuh Khrih cu aa chawh lengmang lio ah khan a ti. Jesuh nih nga tlaitu minung pahnih a hmuh hna i Simon le a nau Andru kha sur in nga an rak cheh lengmang lio kha a hmuh hna. Cu tikah cun Jesuh Khrih nih cu a hmuh hna tikah ka zul u nga tlaitu ah kaan ser hna lai ti si loin mi a tlaitu ah kaan ser hna lai. Ka zul u mi tlaitu ah kaan ser hna lai. Follow me, I will make you fishers of men. Minung a siotu, minung a tlaitu ah kaan ser hna lai tiah hi pahnih hi a kawh hna fiang tein kan hmuhmi a si. Nan ka zulh ahcun mi tlaitu rian nan ngei ti he khin aa khatmi a si. Cucaah cu pahnih nih cun chikkhat te ah an sur kha an kaltak i Jesuh kha an zulh ti fiang tein kan hmuh. Nihin ni ah hin nang le kei zong kan pawcawmnak ding caah rian kan ṭuan cuahmah lio caan zongah Jesuh nih ka zul u a kan ti peng. Khuazeika hmun khual kan tlawn cuahmah lio zongah Jesuh nih ka zul u tiah a kan kawh pengmi kan si. Zei bantuk rian kan ṭuannak hmun paoh ah Jesuh nih ka zul u tiah a kan kawh bantukin cu kan ṭuanmi kan rian cungah Jesuh Khrih nih a kan kawh bantukin amah nih a kan fialmi cu midang zultu ser kha a si. Cucu zumtu Khrihfa nih zultu kan ser tikah zei khi dah ṭuanvo kan ngeih kan ti si ahcun company rian kan ṭuannak zongah zohchun tlak tein rian kan ṭuannak nih zumhtlak tein rian kan ṭuannak nih midang nih an rak kan hmuh tikah a cu nu cu dah ngai cu pa cu dah ngai zohchun tlak a si ko tiah midang thinlung chungah a lut tikah Cu an luhnak thawngin Khrihfa Jesuh Khrih nih a kan kawhhnawh chan kha midang nun ah dynamite bantukin mi a tlawn a tlawhtu nun ṭhawnnak thlarau a kan petu Thiang Thlarau kan chungah a ummi thawngin midang caah zultu ser kho ding hi kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan kawhmi le a kan pekmi ṭhawnnak a kan pek chihmi thlarau ṭhawnnak he kan chungah a khumhmi kha a si ti hi van chim zong ka duhmi a si. Disciples timi hi zultu timi hi biafang hi Greek in a rami a si. Mathetes tiah an ti. Cucu zeidah a chim duh ti si ahcun student asiloah learner siangngakchia asiloah a cawng liomi kha a chim duhmi si ti si. Cu nih a langhter duhmi cu Jesuh Khrih sinin a cawng liomi asiloah Jesuh Khrih nih a cawnpiakmi siangngakchia kan si tinak si. Zultu timi a sullam cu cucu cu nih cun a langhter ngai tiah ka ruah. Mirang holh a van chim tak ahcun disciples mean constantly operating under the rule of Jesus Christ. Jesuh Khrih nih ukmi chungah a cawl a caang i rian a ṭuanmi, Jesuh Khrih nih ukmi chungah a zungzal in aa khummi tinak hi a si. Cucu zultu kan timi cu a si. Hi zultu timi zulh timi ah hin phun hnih ten von lakter ta ka duh i a pakhatnak cu sal le bawi an i pehtlaihnak te kha von lakter ta ka duh. Sal hna nih cun bawi le an zulh hna ning hi ti hin a si. An nunnak dihlak in an bawi le kha an zulh hna sal hna nih. Sal hna nih cun an bawi le kha an nunning dihlak in an zulh hna. An bawi nih a fialmi hna paoh kha an tuah. An bawi nih a duh le a zuar hna. Anmah sal hna cu anmah caah nung loin an bawi caah an nung. An nunnak caan ngeihmi vialte kha an bawi caah an hman dih. Cu bantukin zumtu hna nang le kei zong hi kan bawi a simi kan Bawipa Jesuh Khrih a simi caah hin kan nunnak vialte dihlak kan caan sining vialte dihlak hi nun ve ding le hman ve ding hi zultu kan sinak in a langhter a langh ve ding hi si ti hi van lakter ka duh. Kan bawi a kan uktu cu Jesuh Khrih si ahcun amah uknak tangah nifatinte a cawlcang a tlong a leng i rian a ṭuan ve ding kan si ti hi zultu kan sinak nih cucu kan i philh lo dingah keimah pumpak lila zong cu nih cun a ka cawnpiak ngaingai mi a si. Cun a pahnihnak ah ralkap le ralbawi an i pehtlaihnak kong te hin van lakter ta ṭhan ka duh. Ralbawi nih a ralkap le hna cu raltuk caan a phanh tikah kha raltu cang u tiah a ming kan ti lai cu command a pek hna tikah cun a ralkap simi hna nih thih le thih nun le nun nunnak pek bakin tuk ding ral kha zuan hnawh i tuk thluahmah ding khi an rian a si. A zaam zong zaam kho a si lo. An zaam a si ahcun anmah lila kha meithal in kah that ding asilole thah ve ding kha an si. Cu bantukin kannih zumtu hna zong hi kan ralbawi a simi kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan fialmi paoh ah tuah ve ding, ṭuan ve ding. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih hihi tuah u, kha kha kal u, cutin un um u tiah a kan timi chungah a tlongleng ve dingmi kan si. Cu bantuk i kan tuah ṭung lo, kan tlawn len ve ṭung lo ahcun ralbawi nawl a ngai lomi kan si caah kan kan co dingmi cu ralbawi i a dantatnak kha a si ve ko lai ti hi fiang tein hi nih hin a von laktermi zultu kong ah cucu von laksak ka duhmi a si. Cu zultu kan sinak nih kannih zong nih kan fale caah zultu an si ve khawh nakhnga ding caah Baibal ca nih a kan cawnpiakmi a um i cu Baibal ca nih a kan cawnpiakmi cu khuazei dah kan hmuh kan ti si ahcun a tampi nain hmunkhat ah ka von rel ta lai. Deuteronomy a ngan paruk chungah fiang tein a kan cawnpiakmi kan hmuhmi a si. A ngan paruk rennak pali in ka von rel ta hmanh lai. Thei hmanh maw Israel, Bawipa hi kan Pathian a si. Bawipa na Pathian hi Bawipa na Pathian cu na thinlung dihlak, na ruahnak dihlak le na ṭhawnnak dihlak in na dawt lai. Cun nihin ah kaan pekmi bia hi na lung chungah na riahter hna lai i na fale kha fel tein na cawnpiak hna lai i na inn chung i na ṭhut ah siseh, na lam i na kal ah siseh, na ih ah siseh, na thawh ah siseh, na chimh lengmang hna lai. Cucu rian nganpi a kan pek chihmi a si. Cu rian cu kan fale nih Bawipa kan Pathian lawnglawng Pathian a si ti an theih, an hngalh, an zumh, an cohlan khawh nakhnga ding caah na chimh lengmang hna lai ti kha si. Nihin ah hin chungkhar kan nunnak cio ah zeidah kan lawh hnga? Kan fale he zerhkhat ah voi zeizat dah Pathian bia kan rel ṭi? Kan fale he zerhkhat ah voi zeizat dah thangṭhatnak hla kan sa ṭi? Chungkhar tling tein voi zeizat dah thla kan cam ṭi? Kanmah tein a thei ciomi lawngte kan si. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan fialmi zultu ser hi chungkhar in kan thawk a herh ti lakter ta ka duh. Kan fale hna nu le pa he Baibal ca kan rel ṭi, Pathian thangṭhatnak hla kan sak ṭimi kha Khrih a zultu kan ser hnanak pakhat a si ve ti zong kan philh lo awk a si. Cucu Khrihfa kan chungkhar ah zultu kan ser khawh nakhnga ding caah a kan bawmtu bik pakhat a simi cu fale he Bible rel ṭi, nu le he Bible rel ṭi, chungkhar tling tein thlacam ṭinak hi kan fale hna zultu kan ser khawh nakhnga ding caah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a chim lawng si lo Pathian bia nih a kan cawnpiakmi a si ti zong hi nan theih ciami von lakter ṭhan ka duhmi a si. Nihin ah America ram kan zoh tikah zeidah kan hmuh? Biakinn an kharmi hi a tam thluahmah cang. Zei ruang ah dah America nih bantuk biakinn an khar thluahmah kan ti si ahcun mino tampi nih Khrihfa si kha an kaltak cuahmah cang. A tawinak chim ahcun mino tampi biakinn an phan ti lo. Nu le pa le hna cu an tar cang, biakinn an kal kho ti lo. Zuar leh lo ah zei bantuk dah a cang. Von lakter ka duhmi cu ICBC Khrihfabu nih biakinn nganpi Pathian nih thluachuah a kan pek i kan sak i nihin ah hin ICBC chungkhar vialte dihlak nih kanmah le chungkhar cio ah hi biakinn hi khar a si lo nak hnga ding caah kan chungkhar cio ah Bawipa na Pathian lawng lawng hi Pathian a si. Israel thei hmanh a kan ti bantukin Laimi phun thei hmanh u keimah lawng lawng hin nan biakmi nan Pathian ka si tiah sertu Pathian nih a kan ti ve dah kaw ti philh lo te kan sawm duhmi hna si. Khati kan thok lo a si si ahcun nang le kei cu nihin ah kan kan kum upa cuahmah lai kan hong tar thluahmah lai biakinn kan phanh khawh lo caan a phan te lai. Kan fale nih tah kanmah nih Khrih zultu kan ser ve hna lo ahcun hi biakinn cu a rauh hlan ah pei khar a si ve te ko lai cu. Ruat hmanh usih. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih zultu ser hi mission a rian ṭuannak ding caah a kan thlah chihmi kan si. Fale hna nih hin zongah pastor pa nih thla a kan campiak cang khah. Bochan tlak si hna seh, thluachuah hmuhmi si hna seh, biatak tein Pathian sinah thluachuah hal buin thla kan camnak hi biakinn in si loin chungkhar in a thok lai i nu le pa sin in a thok lai i fale nun ah kha fale nih khan an fale kha an von pehzulh ve lai i a dot a dot a dot tete in thil hi kal ding in kan Bawipa Jesuh Khrih nih zultu ser ding hi ṭuanvo kan pekmi kan si. Nihin ah nang le kei kan daithlan cicet si ahcun a rauh hlan ah biakinn a khar ding kan si kho ve ko ti hi van chim ka duh. A nai ah nai zarh selo nikum ah Reverend Dr. Hreng Ling nih pa bu kan cawnpiak i a kan cawnpiak mi chungah America ram i ummi nainganzi lei i minthang ngaimi flower Adam kong kan chim. Amah cu nainganzi politician a si bantukin khual a tlawng, a pasal le fale kha kaltak hna. Porhlaw ngai in kha kan pa cuka cuka cun ka phan ram tampi ka tlawng vawlei cungah ram ṭhatnak ding caah bia ka chim a ti. Ca a rak kuat ti si. Cu tikah an pa nih a lehmi cu vawlei cung thlen na duh si ahcun na coka in rak thok law te ca a leh ti. Cu bantukin nihin ah zultu kan ser lai kan ti tikah hin khuazei in dah kan thok lai? Kan chungkhar in kan thok lai. Mother Teresa zong nih vawlei cung pumpi thlen na duh ahcun na inn ah va tlung law na chungkhar kha va daw hna tiah a ti. Cu bantukin vawlei cungpi ah mission rian a ṭuanmi mission rianṭuannak a thawknak cu chungkhar in a si bik ko. I siaherhnak, i dawtnak, i zawnruahnak taktak he fale he nu, nupi le fale he chungkhar he Pathian bia kan relṭi, kan i cawnpiak, thla kan camṭi le chungkhar pup nakin zultu ser hi kan thok caan a phan hrimhrim cang. Luka thawngṭha 19 pahra ahcun Jesuh nih a ṭuan vemi rian ṭuan ve dingin a kan pekmi a um. Cucu a tlaumi kawl le a tlaumi kawl dingah Jesuh Khrih cu a rat bantukin nang le kei zong a kan chiahtakmi cu mission rian kan ti lengmangmi a tlaumi hna kawl ve ding le hmuh ve ding hi kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan chiahtak vemi kan rian a si. Reverend Arthur Carson le Laura Carson nih Pathian thawngṭha kan Laitlang ah an rak phuan ruangah nang le kei zong hi hmun ah Khrihfa kan cang i hi hmun tiang kan phan bantukin cu mission Pathian nih a pekmi hna an ṭuannak thawngin nang le kei cu zumtu zultu ah kan cang. Cu bantukin nihin ah hin Carson siangbawi nu siangbawipa March thla a zerh hnihnak ah Laitlang an phanh bantukin nang le kei zong atu ah Mission Sunday hi hmun ah Pathian kan thangṭhat mi caan sunglawi kan hman bantukin kan mission a simi hi kan chungkhar ah thawk ding ṭuanvo nganpi kan ngei. Midang sinah mission kan ṭuan hlan ah chungkhar ah mission ṭuan hmasa ding kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan fialmi a si. Midang zultu kan ser hlan ah kan chungkhar ah zultu ser ding hi Pathian nih a kan duhpiakmi a si. Vawleicung khuazakip ah va kal u law miphun vialte kha ka zultu ah va ser u a ti bantukin cucaah khuazakip ah va kal u a ti bantukin kan chungkhar ah kal hmasat hna usih. Khuazakip kan kal hlan ah kan chungkhar ah kal ding hi Baibal ca nih a kan fialmi a si ve. Midang zultu kan ser hlan ah kan fale kha zultu an si khawh nakhnga ding caah rianṭuan hmasat hna usih. Vawleicung khuaza kip ah thawngṭha kan phuan hlan ah kan innchungkhar ah thawngṭha phuannak hmun, thla kan camnak hmun, Pathian kan thangṭhatnak hmun ah ser hmasat hi kan ṭuanvo biapi ngaingaimi a si. Khrihfabu zong atu ah mission, home mission program kan ngei lai. Tukum ah hin sangkhat ah voi li cio thawngṭha chim a si lai. Pastor te nih cu home mission ahcun thawngṭha an kan chimh lai. Khrihfa upa le sang upa kip i bawm in cu cu rian ṭuan cu kan i tim. A ruang nihin ah an zoh hmanh usih ICBC Khrihfabu ah hin thongthum le za le hlei kan si. Thongthum le za le 16 20 dengmang hrawng kan si. Nihin ah biakinn a phanmi hi kan fale he hika hmun a ṭhumi hen zoh usih law 1500 kan phan nai sai lo. Khuazei dah an kal dih? Ṭuanvo kan ngei si. Kan innpa cio biakinn a phan lomi hna kha sawm dingin ṭuanvo kan ngei. Khrihfa upa hna zong kan ṭhu sawhsawh lai lo. Hruaitu vialte zong kan ṭhu sawhsawh lai lo. Biakinn chungah phan ding a si nain a phan kho lomi hna an phan khawh nakhnga ding caah biatak tein thla kan cam lai. Cucu kan rian nganpi a si. Home mission kan tuah hnawhchan zong cucu si te lai. Cucaah ka chungkhar ah Pathian thawngṭha phuannak ding caah innka ka onh, ka chungkhar ah thlacamnak ding caah innka ka onh a timi nih sangkhat ah voi li te lawnglawng kum khat ah program kan ngei lai. Ka chungkhar ah Pathian thawngṭha phuang ve seh ti a duhmi nih Khrihfabu sinah, a Khrihfa upa sinah, pastor te sinah tukum cu ki innchungkhar ah Pathian thawngṭha rak phuang ve u tiah i ham khawh a si. Pathian nih thluachuah kan pekmi ho ca dah kan hman lai? Pathian nih inn ṭha lo ṭha ṭha kan pekmi aho umnak dah kan hman lai? Pathian ca kan hmang lai lo maw? Biakinn a phan lomi vialte hna nih biakinn an phanh khawh nakhnga ding caah zeidah kan tuah lai? Siaherhnak kan ngei hna lai lo maw? Biatak tein ruah caan a phan. Cu bantukin miphun vialte ka zultu ah va ser hna u. ICBC Khrihfabu nih mission rian kan ṭuan khawh nakhnga ding caah ICBC Khrihfabu chungah mission a ṭuantu tampi kan um hmasat a hau. ICBC thawngin ka dang hmun dang ah biakinn a phanmi minung tampi an um khawh nakhnga ding caah ICBC Khrihfabu chungtel vialte nih biakinn a phan hmasami kan si a herh. Cucu kan mission a si. Cucaah cun kan Bawipa Jesuh Khrih nih nawlngaihnak vialte pek a si cang, miphun vialte kha ka zultu ah va ser hna u ti bantukin hi rian hi hmun dang ka dang kan ṭuan hlan ah kan pumpak nunnak ah, kan chungkhar ah, kan Khrihfabu ah thok cio dingin a thar in sawm kan duhmi hna a si. Nihin cu Mission Sunday a si bantukin hi mission a sunglawimi rian hi pumpak nunnak in siseh, chungkhar ah siseh, Khrihfabu ah siseh, rian nganpi a thar in thok ṭhan i zuam cio hna usih tiah kaan sawm hna. Kan chimmi, kan relmi a ṭhami um si ahcun kan dihlak caah Pathian nih thlua kan chuahpiak hram ko seh.